Болады ғой. Болады ғой. Болады ғой, иә. Болады ғой. Жарайды ғой. Болады ғой. Болады ғой, иә, болады. Адал да сондай еді ғой. Иә. Қойылығы да болуы мүмкін ғой. Мейлі, мейлі. Жарам, жарам. Сайлап қойшы. Жарам. Жарамды, жарамды. Адам да кішкентай еді ғой. Ауыл халқы партиясы жарамды. Жарамды. Нұр Отан, жарамды. Жарамды. Нұр Отан, жарамды. Адал партиясы жарамды. Адал партиясы жарамды. Адал партиясы жарамды. Адал партиясы жарамды. Ақжол. Ақжол.